mwancho murigereria na bere ngo gotaria imeeriro baria Gusii ase na gotari na kumbirana na baremi ao anene muno kurwariro beria Gusii ase bari batugete chingoko ase ritukoria rero boigo na gotari na gwikiri ase murimi oyomo imeyotamba iyireme anyari bari chache ase na umeire omurimi ogotuga chingoko ane muno ritukoria ni gotora chukwana chingoko chikoro kwanga improved kienyeji mwancho murigereria nkoko kechi improved kienyeji ne chingoko chiria chiekerero chiachire chiri chibago tebanga igo chire improved korwa ase chiri kienyeji tonarete chiri chigotara isiko chiaria makonde chiatara chiario bonyansi korenda ase chigani go chire improved ane mono abarimi abangi ni bagata ni go chikuria ndagire nyinge nto chikomanya kurwa so murimi tonga nekende go seno borimo igo ngende gotubwatia imeyo morobori borimi no bonda oyo go chira botambiri tukoria chimatatu chinsebere chamagoroba ase go sangana go tsikwana mange igoro yo borimi no morobori igo ni go koretwa botambe go cha sole na Mildred Mumanyi tigatara sangana gukwana mange ngende gotubwatia ase metandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na wega nabo gotubwatia gwetera ase na mbeyera ase screen ya ogabu gwetera ase gotuma SMS bono omurimi tukaratebia ngunga ainingo na ndege ganga itole tutarachaka omurobirega asa bareta ngoro kwa Vivian Joseph kore kenyoro giotamba Nyaribari chache constituency ena chagito Oboremi obo 2020 enga keri ya COVID ase ngenche na nyorete ngakeri chi konyore gasine gasi abante barenge isko tugas titayo COVID yagatene nikere gento nganyoro mwobo konye korwaso moibori ekaro ankonya omonto yo monaro chagete kongoro kyobo tukyobo okoro kupapra nyamusi nero chagete kombundisa na kitoko chako botukyo wechingo kechi cha improved kienyeji ekara ngoro ke na chakerete chingo ko 70 chingo kechi 70 okoragera nko bwate shidero ekaro chiakine chenge gechuchu kya 1 day old ebituo yetukorwa ase duka yaito yeno kemwari bosongo nechinga kechi gechuchu kama kyalenge 100 bob na inchenga imuke bichuchu 70 na bina chakere to gotukyobo gwechingo ko che improved kienyeji igo Vivian watebire nigo gwachagete bene oborimi bwechingoko gusobo tugibwechingoko alia 2020 neye maga yoborwaire gusebinyi bya COVID-19 wateka anemono imeyense to ya Kenya igo bono buna gwachagete chingoko chiri 70 andake kurumaigaga igangi kware gukora nyumutara arengerero taranyoro musani anyara ko baga gukorokia igo yoborimi oboiga ene korumaiga nje niga nasometa ari skuru yeto ya Kisii Polytechnic ngakore lab ekwende kosi yobo lab technician korumaiga gutina enge gokora gasi korende na nyore to mukonyo yomo ngara kore gasi ase amatuka makari Kamer Park Hotel after ga unona nyote chibese chiri chinkembwate nga chirende 2020 karo ya igete ngatware plan yoko chako botugyo buchingo kwa karo na nyore ta advice asa kurwo moremi yomo yoko 2020 kwa bere gotuga chigoko toire benango gotuga kurwege chuchu kieri tuko pakeche kwa bengo kengana iga rituka aseri tuko kora toiro bonende buri bwege chuchu anena mono game improve kienyeji ototebinga ebichuchu ebiko bituga na biribinde mbibwe kaina soborende bwabo kweri tuko paka wekerebe ngoko anyway ege chuchu kieri tuko rimonke bwate gas korenda na bange babomba oboete sana abange bamaite yoge chuchu kieri tukeri mwana bogo tumie stima but inchase side yana ituko ndio na tumie stima no nyendimo ege chuchu yebuguna na bikine tina ngo tumia box na bibeka box ime na jemsha mache amore ratogota na beke kebuyu maybe ya 5 liters una chire chi box isato igonko beka mache ibuyu bitato narigege tamba buya nabo ekebuyu keri kya macha moriro nagetereka gatigati se box area se bichuchu biri bikorete ki bire korwa ulazima manya na kiri birera ndi chikobe binge ngo tigande space eyembera nyare go soera ime bichuchu biri mbi chiko nyara gukwa ebo igo mwancho murigereria ngaitana ndo gutubwatia na gututegera no igwete buna Vivian yago tebi igotaringa ne rasma otware stima omanya okora obutugi bwechingoko anemona ekero bire bichuchu gokwa igurenga nabogo improvise gusina bogo chaki na inchira yawe ende bunere ari gutumika mache elikwene kyabona liberera ndire galia ase bichuchu biribire bono Vivian kwabekire liberera abuna sense moyo bokendu okorenda ngambi chikonyoro bokendu bikwe kwa tebyange ndagera neriri kwari ko biya
kurubuna byari guchaka gukina kururi tukerimo gocha eno ege chuchu ege karoge gochaka ri tukerimo nto bwate chi vaccine chiaye ogochia mpaka kae kine kobengo ke chinene gune chimorocha vaccine yecho nto bwate vaccine ya kor week 1 mpaka week 14 lakini korengana na incha se chi vaccine yecho chi vaccine chiane ngotigera week 5 jwe kara sabare mibali mu maite gochakera week 6 gochinse that's the injection sio gotumia gotonga chingo ko chisindani but wenyore abali mbande mbale baraga niko sti customer nchire chiraga niko chingo keji bono tarira isi ora nyore kunanje asobore mibugane ngo inject chingo keji so chi vaccine chiana se chingo keji ngo chi vaccine week 1 to week 5 na tigerago na se ndagera enganchite kampuni ya unga yungo nyaro communicate na bantu ba enokem first week karochire chi week about 2 months kawaida 2 months ke chuche karokere mpaka 2 months yogo tumia obosi bwa chickmash koru 2 months naande chinde mpaka 4 months yake watumia grower koru wagu naande mpaka 6 weeks bono wacha kagochia layers elibono ne karochire ange gochikobeka amagena nalio gotumia obosi bwa layers bono buna na iguro endagire yo kwerera neri abo tambe alitoma ite none chingo kwa layers shoka chiri chitugire senyo cha magena joka talikomera na twaningo yaguchire ndagire yo kole nda singo ke chia untoma ite improved Kienyeji ne chingoko chigo twara chiko bani chitwaniamo goikase chingoko no eninye etwaria yamo ya bororo kogenda kora tutebia nganda ke chingoko chiao nchibwate chitwani gose chiro chinabo chinga layers chabo tambe chingoko chiane ngo ikera chire karoche ikere 3 to 4 months ngo nyara ndo separate chitwani nabe kakando na tiga chingoko chiyo kakando bono ekaro ya ikeiragu ekaro na gani maybe chingoko chiangaire kobeka amagena inko bwata na pick chingoko te bisumu ne binge moroche mbwatega na imo kichingoko go 30 nabe kana chitwani ange 5 to 6 jua bantu mbaroko nyoba ko ngakara chisimi bante itaita magena yoko turagi bono go lazima separate chingoko ete kando ne chitwani kando mbeke kando alafu echinda na chitika kando na chiro chitabwa titwani bono igo na chiro chinabo na chiba kando no echire chi improved Kienyeji nabo go nyara go chiendagire mpaka chibe kamagena nabo go chia ndagire mpaka chiabe kamagena ande mono ekero kuligereria ye percentage nyinge iyo amagena au na ria bwati chitwani go sina yatabwati chitwani mostly karonda itia magano mete chitwani na bagwe kasare kerechi customer orio kogacha for long nini hizo periods bono ngo select kando chingo ko chioka kando chitabwati chitwani nonye asengenjo chichiko saria magena ye customer bate na ba magena mabe bono nkonye ngo beka chingo ko chioka kando chitabwati twani gona linko manya magena na receive ninge customer na bonko bano bole muna kimbu yare bono muno gene to gukora ubutugyo bwe kwa tetebiri endagiro kwa neria sokorusia anemono eye kugurwa anda kengo chiole kwa chiano no bonyansi wachia nonye ne chisugumechi omaite chingo kwa chie Kienyeji ntonalete nga ni chichire improved na bogo chiendagire yeduka na bogo burukana niye kora tebyange chia ngoli chire na ndenda kina kyugo chiendagire ya selituko na kyugo chia ogo chia mambe na magoro bagose ogo chia kereta ikakora twerrango asa chingo ke chichiane ngo chiande skuma aseri tuko mambi ngo chiobosi kego ikasa 4 na ndengo chimentando obosi bonde ekaro ya chire ko basana 8 eskumeli ngo nyororere dinkenyeti bono gochakera sana ne gochigoro ngo chia greens choka bono igaseri tuko obosi chiko rikabere gochakera sana ne gochigoro ngo chia greens bono igo totebe ngo balance the diet ya ngo chia singo ko chia ngo balance the diet ya se chingoko bono kora tebia ngo nesemo ya machikera ngo tabalenga engoko tayetia mache kururiere gechuchu sebia nga mache na kyuko beka galia asige sumukia obutambe amache aseri tuko kuna chingo ke china bachakarite 300 aso mwakoyo amache ngo nichiarenge chindo ngai sano agotari korusi no na make
Bona se chindo echisano nimbwate gesimari. Bona gesime kingen konyete asoko achingo kechi amaje chiro chi amaje lazima chie nchichi digestion yana lieta chuko tware shide karo chi ariro posibulia. Bona. Yosebe chingo ko inchigane chi amache mono. Lazima macho chi na bachinga monto ndo bwensi kikwaraga ire lazima onyo amache. Bona. Bona sobole ndio bokwa biri gokora kurwa lituko egechuchukero lituke limo mpaka yakire ngoko echiga bono chabere chingoko chikubeka magena gatia nande mbole ndikibuli yogo chigwakora bulia boga neri gokorwa eriko ne kinga chingo kechi ngo bachire healthy ngo beka chira magena bugia nebintu binde bingo matango nyoro nane ngoko yakire kere kubeka magena yacha kulirigena handa kya nkiyokorete kageranga none ngo kete go chikulirigena kere yabekire anyway senche ngo tumia local tactics ingo bwata nari gyomo chango yo tokwagachire nyomba na bwata na mix umete karo konyango ke watarigena nandi go sekaro konyorigena rire soft, that's lack of ions bona gonko gyomo changa na bwata na brukanio bosi eko na brukanio bosi na chi abono terigo chie ikere chia kora kichiari ase njaro konyorore chiro choguna chitakuranse mone karo togo chigorera goika chitwaro umunore shapo araso gwatarigena bona alafu naanda sobore ndibwe chingoko health nero obochafu nchitageti demo gotigo bochafu bori chikobeka bwabutororo mono demo una bokoira na gocha igoro bokoretwa marwira ase chingo ko igo bono lazima o make sure ase chingo ko chikorara na arabware bona alafu na se karo tu abusuro boyo nimbwate chi customer una bono moro chi bwa moyo na arapakiria ase gunia 50 kg ngona ryo monto 300 igo bono asara te ase chingoko igo no bwoyo bumbore mbugate benefits gocha secretary ase project ye chingoko bono kora gwatiraga buturagenda somot mukakego kutokuchkwira na sensema ya kabere no chikotwera yanda mange igo ryo bolindi bwe chingoko che improved kienyeji ochikotebianga chitwani ni chingoko nchibwe kaine asobolendi igo bono mwancho muri ryangagerete no gendete utubwatia imeyo morobole bobole minobonda oyogo chira butambiriza kuri Jumatatu chinsebere cyamagoroba asondete gusanga no muri mitwa bweri tukulera kurwa sensemo yo tamba igire menya libali chache asandete gutwera mange igoriye chingoko che improved kienyeji yenda gutubwatia asemetando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asesema ya YouTube Ndizi TV News na bwo na bogotomera SMS wetera senambe yo erase screen ya ogabu tutara naso mutimuka keigo nkuira na tole Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Omurigeria nigoga nitiko bure binto byogo tumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kiryuga nitie aseriguriria kebosani aba gusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta chingeni echumbi chichuyus ebisuguti amabere na maji yukonywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chejibauda ebibiriti tissue paper emeto ebitabu ebirugo by'iki plastic n'ekitangi cy'okubikira amache igati y'ebintu binde binge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia iron rods chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ubwaka kinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubuguria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi ametena wakiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure yo deri na enana e customer manya no rigete odo koririki obiro nabongo bwakera back
na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure na ngonyenyorobe ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ibindo byaba bakoriki babinyorire uru superstar ngotariere binta satambe mono sauti Nyanza abuna butobwati chi customer wita abange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja gocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chokchioda gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisii asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Mibwe chingoko nigo bwenderete koira ekerenge kenne mono astokoranga chingoko abalimi abange imyeliro bali Gusii bangire gwesonania anene mono asobotugibwe chingoko astokora no inabasai bangire gwesonania asobotugibwe chingoko ende kwendereria magima abo no obogima bogenderete gokonga nabo gotokoranga no nyene ndagire ya tirire endagire chingoko buno mulimi tate bagaiga kuruliga litanga natebanga endagira nigo yabere ligori kendrago abuna basai nigo tokubaimizanga mwendera gwesoya ase Oboremi anemono botugibwe chingoko elikwendereria amagimaino timonya kuganyanga egasi nerororo egasi negasi nonye no botugi no Oboremi eine egasi wana oterega no mulimi tubori tukolera kurwa sensemo yotamba ase twendete usanga mange na kwerera mange igoro y'Oboremi bwe chingoko gose obotugibwe chingoko cha improved Kienyeji igogenda tubwatia ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital asema ya YouTube Ndizi TV News na bwana bo tomera SMS gwetera sena bigera ase screen ya ogabu inyoro murobulira sembe no murobuli b'Oboremi no bonda yugo chira butambiri tukolia Jumatatu chinsebere cha magoroba asitogusangana gukwana mange omulimi to Vivian kwanya ko wote bikurwa litangani kwalete chingo kechi chire ege chuchu kieli tukelimo nande ego gwachakirite chingoko emerongetane ebere kwikira bono iga kwikungwa senali gwa nalinga nkwikia chingoko 300 kono tebi angu kulinda chingoko 300 hayi buna ndo choro musaike gimaiga kora tebinga na kikware kwene kya gwikirania obole ndiobu anemono chikukwana nsemo ya maroire alia kuli chingo kechiga enu ase chingo kechi 300 na bwata abantu benga gonkonyo yore mauminto nendugo yane naro taiyo saizi bono mostly ngonyoreke barua nkere ngosoka gochi ekaro barorire shidende yonsi ngongara tubare mapema na make sure na aligirie riogo chia kora kichegwa chingo kechi 300 gotugatari raisi goikotwara moyo asengenjo kende gionsi kuna to gotwara moyo na bo moyo ra kubwa ngo to basa goikerani endote iri kwa bwate chingo kechi amarwaire ngo chicherare ngo kuchiraro chirocho lakini akaro chimente ineti nchiri gotwara shida yo gokumono kuna echi 300 ngso wake sabo ase chingo ko chiri chia tutia kwete nchi wetani 10 nechi 10 ne likuwa enga konyora tari borwairaro chia bwate shida nabo gari ase box eri na chibegete ngo ikerere kwanyora chia chiramo chia finyanire riberera riria koraki riagere chingo kechi chia chigukwa bono igotari borwairaro bwachichete na sama rwaire chingo ko nkonyorore ngo chaka chire gotoroka koruo monuga ekaro ya nyare kane chia toki cha chakire gotoroka rio gondiro kwenda kwa guringe border kose kwa werio ko solve asa mache wachiengera erinde ria chigokora kiyo gotoroka kori ngogo chikogenderera gose karo kwanya chia torokiro ko rusi chiri chitorogete gwachibeka kando effect chikobwata ase chingo kochi chinde wachikorera isolation bono ase chingo keche karo kwanyorire chende yangairo gosubara gosase chafu eri chikobeke karo kwanyorire yangairo kobeke chafu eri red yateraneti eyine sai ne chingo ke that infection nere yakoreki yachitareire obuna boragare chingo kochi yago chibakase gukora kichibase gukwa ne chafu endabu bayibona ere mbepi
ekoro kwanyorire sign ye chafu endabu rigielio mapema onyare koba go treat chingoko chiao asa nara gwataire nge chafu endabu kera na ndento maitenga enkoko goikebeke chafu endabu kera konyore yateranete emwamu ene endabu na lengo tabare endabu yinere bwate nitrogen bakonyerokere igoro muno kora nakyo endabu yenererie yo minute echafu konyo engoko ebegete chafu endabu pi engechoka bono tebwa tu black gose white bono igo buno muremi akorra chafu ere endabu pi igo manyanga oborwaire bwabwatire ngoke kuna infection imeingia hapo bono yogo ikame ke step yo korigerio go mapema bono iga inaroga tia marwaire ali kwanyara ko bokorra kurwa chagitubo tugi asingoko chiao asenchara marwaire nara unyana rekora yo gotoroka nande mboro konyora engoko igochaka kubimbe riso ye itigento ime ekerabu yani ogokaga na maira iga ebegete nare karo kwaro riro borwere bubuya yange akobimbe riso naro make step mapema yo korigeriogo ase ngenje ise ko twara una tera ruari buri iso rigo chigokora rigo chigosareka ukore riso elimu bono ase nsemo ya abuno ende tugutuga chingo kechiga kora tebiango obororo borobungo tungu gochanda bole buno gotuga chingo kechiga ase side ya naro nanyo gotwara shida yo bororo mono na teba rasa marwaire narorire narayu no bororo na borungo te nko tegemerere na kibogoche na boranyo mete no bochafu bokorete ki bororo ne chingo ko igo kuna go tugete no tubwati space na bogo tembo gokora ki ko maintain space ne benke uchigorere chia kumugaso chingo ko chisieke mono chibenchi akumugaso na bororo na bachigo tware shide yo bororo bono mbiye go kwa no ane wiki ne bane shide chire chinyinge gwateba ngo chigorera no enkabera ase wiki erinde chiama ya gokora chia koreki chia nyoro mugaso isaine bono buna kwatebire nga ayigo gwachakete bichuchu kora tebyango abuna bwati chingo kechiga ngwateba nchiro kubeka ne chitwani anda kayengo eturageri ore amagena kyara nchibwate etwani nuko chibekero ri chaturagi gose chiche improve ni chiri korarira nande chiri goturagi engoke chiche improve dikenyeji nchiri goturagi lakini akarombo atachi amagena yare ne chitwani chingo konchira chie kegusi bono chiche ito chia kawaida kienyeji na bogo chibekera amagena nande ngoturagi chiraro nchanya ko banchituragi bono bono bunandigere tigaiga asege sumukiao nindo chingo ketsi nigo chia chire chi sample chinga okorenga nokora kwane nindo chenchiro chiri chimwamwa matonta mamwamu na marabu chiro chiri nyabigoti chenge chiro chiri chimbaliri kora tebyango korwa leso kura no go select koru go se nakiye kunyarekana anyway korwa so ko horometa ene ondo kobeka kuna ncheka na cheta seduka ito yano kamwe na bugete bichuchu 300 tori komanya of course na boko takobata indetere nyagoti chenge chioka kose indetere ebimwamu byoka juwe kare bichuchu ebire biketo konyaro go identify karoge go kina gose go chikobeke bariri gose neke mwamu but most re karo konyora biribire bimwamu byoka nere like iri konyora chingo ke chichire masengenye eita masengenye mwamu gose masengenye yaterane to white bono asenya goti chenga aro na boko bata indetere nyagoti chenge na ndo konyara go identify go so bata indetere chitwani chioka ngo baberera kongo bono igo kobeka oda chiri chingo ko chiri ora nyora na chechu na njana ngene but of course chitwani ne chenge chinyinga ne chingo korende chiarengane tibono igo asara te yao bono igo ase chingo ko chiri kwalete 300 chitwani renga kwa bwate ase chingo ko 300 chitwani chenge 130 na bono iga ase chingo ko chitigate chiro 170 bono ase chitwani echobwate obole ndibwe chitwani ekero ko rigererio mate ngotemore koranga o profitinga yere gochi ekero roche obole ndibwe chitwani kera gwatebire esemo ya matige sumungeraria gokibwate chitwani chioka nechiri chingo ko chioka obole ndibwe chitwani nechingo kombo bwe kaine inonyena sesemo yendagera nonyena sesemo ya maroira chikonyora enu asa marwaire aro chingo ko chionsi gweke chinyora marwaire na sendagera chitwani chibwate faida ekaro gwa korire sabali yo kokoki yo gochituga lakini wona shida ne eri chitwani ngori chire ndagere nyingi chitwani endagera ro goiko kore kibwe bange kuna go utaete gotuga chitwani chioka lakini ekaro ekere go sengo chioni ore ngoira ni chireki faida bono anda kengi kiagerete okaranga tigo otuge chingo ko che improved kienyeji ngwataka gotuga layers chioka goso tuge no ane chi broiler goso no ane chi ya kienyeji chioka ngi kiagerete okachora improved kienyeji
ena nyorete ase kenyoro geito abantu mbabwate shida chia konyora magena ngarora mbiyambe gichingo kechi che improved kienyeji abantu metengo kara gote amagena ya Buganda ndataitiga torigia magena ari ita kienyeji piwa oiso koriga ari amagena improved kienyeji nerigena ria kienyeji yaito tofauti teiyo bono kanyo abantu bengeire mono karona bwate idea yo kubeka improved kienyeji na ndi mbanchi ta magena yo anyway bono abantu bangeire kweba magena ari Buganda bairani na magena improved kienyeji bono ande ngote abalenga amagena improved kienyeji ni gara manene ke kolengani gwana ya kienyeji na ande ngote abale asobole ndibwe chingoko chia layers mutuma ndo bwachingoko chire pure layers nchiro ekero kolenga chingoko chia pure layers chita itobole ndibule igoro mono obole ndio bole igoro mono mboro byobo chingoko chia pure layers tetageti muntu ndibwe nsi asoge sumukeli eta ito sanitize eta yani obole ndimbole bwate chire very sensitive na marwaire chita itobole ndibole igoro nendagira na chiro che naboigo ngota bale improve kienyeji chinga kienyeji ne chire improved yake igo ase bande bate baigo nendagira yoka chikole ngona bachinga kienyeji chiro cho tali raisi chibu na marwaire ya mange matango tabali na etima tose kwa nyoro mochando bwa Newcastle nero mocha omosando Newcastle yaro lazima na kiyako garasi chi vaccine chiri na teba kor week 1 mpaka week 5 Newcastle nero vaccine ntangani ya week 1 yogo chaka kwa chingoko igoto tebe ye singecho nyete Newcastle mochando itura ko bwata ya rutora mbwata gesana cha gitobutukyo ase chingo ke chibona chiriga ora Rusia chi bango tabali chingoko chia nyabigo tichenge ekero go chibekera chirarere nigo chigotura gibuya kegima chiareta chiaturagyo nyini bamagena kwa begeta 10 years buwe katuragibu ngwate bamagena naro kurusiga igali ari chitwani kwa bekera chingoko chia kienyeji anage rogo chibekera ngo turagikire bicucu nandi kwanyara ko bipinya byaso abyakina bya chingoko bunechi karo bya turagi gu ngo kindi gubire mbire byarengensa rakene ne bitakorete kibite yo mongeno minta go chiobeka magena ayu bya turagi tindi korro sempe bwate shida kawaida na obigo turagi obirenda tu kawaida una chingo ke improved kienyeji bon igo ko bone ndi bwa bona obole bwa kawaida na oboro bwa kawaida mbwa tito bauti ende yonse na ase chitwa na gwata bachiko liendagire nyingi faida chiko konyete nererie yekero ochiti oendete guchitika kiara kurugwa chiretete ama baka chikire chikobeka magana chingo ko chako beka magana ko day all ige korka ninga chitwani echi nchibo nchigo konyete gutatiga ko chibekera nikero gwate bugo separating chingo konke igo gwachibekera chitwani nge chitwani echi wakwa nigo bwate chinyinge anda kengo torore kerengera linga chiego chigo ikekerengo gete oike ochioni enwe guna sai bona se karenge ikichekire nchire konyore chia chire monto na chitaka oyichingo kwange 50 chitwani chio kakaenda nacho na se chitigarete still bado na bachiko genda ekarote mokorende twani ikire size yeyu omete goiko ake sabu yo ekwende gobo siku atumekire ne karogo chiko dispose kuna faida ama ni hasara so bono goiko rigererie binte bina birobi goiko rigererie o balance aya bono kura bwateraga buturagenda somo mukakego kutukwena sensemo ya gatatu muchugwa na yanda mange igoro anemono yobonia osobonchereria wesemo ya magena kuruga iga ase farm yao igo mwancho morigeria ngari no gendete gutubwatia imeyo morobori bobore minobonda oyo wochira butambiri tukolia chimatatu chisebere chamagoroba astondete gusanga mange na ukwanira mange igoro yoboremi asto tarabaremi kona se tukolia ngo tura sensemo yo tamba asto kwana igoro yobotugi bwechingoko cha improved kienyeji anemono asomori mitwabwate chitwani naenda agatwara chingoko cha improved kienyeji igonga ndayo tubwatia ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na bego nabugo tumera SMS gwetera sina mbijera ase screen ya ugabu eri ndeli tunyako batugo sanga asobwamo tetora na somo tumokakego ngoira na tole Ndizi TV ubwensu bumugushi nigo bono yakira nikirundekerene nego kurondera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bogusi Neji County chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV
days. Skania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. M-Star Electrical neduke ko ni ebintu byogotumeka estima by'ekinyencho ao buna chi switch, chi extensions, lamp holders, snake lights, contactors, cables, pipes, meter boxes, thunder arresters na earth rods, copper tapes, steel tapes, emesumari ya steel, chi sockets, chi screw, chi wire, chi circular boxes, cutouts, adapter boxes, dropping cables, consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photo cells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs na cable clips. M-Star Electrical mbabuate chinsaye chinde asumu chibuo Yugis opposite KCB Bank na boigo asumu chiosuneka imeyumu chokisi nigobare aseste chenene yechi bars angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enoti isano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato. M-Star Electrical. Ndizi TV obwansu bwomo Gusii. Chumulire na to soire asensema ya gatatu yo morobore gabubore minobonda astoganda to kwanda igoro yechingoko cha improved Kienyeji kuruga iga asensema yo tamba inyoro morobore rasembe no morobore bubore minobonda uyogo chira butambire gore cha matatu astana to kusanga mange tugwati ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na mwe na botomera SMS wetera sen nambe yo erese screen ya ugabu omore mitukora tebi yangu bono asto soire asensema ya gatatu akara onkuligereria egesumu eke kiago ndo chinganiko kerereis nandandake enchiro keroseti mbuyo keroseti kole ndo gatema gutumika available materials chiarengange naye kora terango ninkia kwerete korosi sumu ekiga na ninkia kugera okimukereti igoro ega sumu ekiga kugera nkimukereti igoro na sengencho yopo chafu boko gunse wiko montanya ari gotware space yo korusio po chafu linse na libota chikoreta marwira ase koreta ase chingoko nege sumu eke na amwete gotumia the local process tari lazima meto tabwati chibeso wiko ake sabwe karoko chaka the resources inchiro una nchiyo na boko improvise okoreki otumie the local process bona una nche binte binge ga oro chentumiete nena nili improvise tu na ligetie mete oroche na romba ngete ga egento yo kana tameta ko liginege change ko oroche asengencho karoke ya bide tindigi ngoreki mbeke ne binto mbire chiko nywera mache tare lazima gore chifide chiri chiko koreki chie duka oko improvise tu ebibu to bwate to biraga yete ne binge bitoko chiera roche oko butoreke buyu kelikiago biaba chifide chiri choko bekera kichoko chibekera maje tari lazima okore kionde duko chikori gikonye we expense na boko chakera nse meanwhile ekaro kwanyorere kuno buyamborororo arobona naboko gendera ko improvise egesumu kyao igombu yakigimo igoko igure ubuno basemia kurwase omoremi oromusaye ortugete chingoko cha improved Kienyeji boko igure nga tari erasma ochikorigia ebiribiko gorkorwalia seduka na bogo tumake kende kionse kerange naye elinde kwende kyango oboremi bwango sukabole mutu igo onyane bibuju birega boroche kanyako gacha kanyako nacha chingo wana tigalia ege ndoko tigalia kanyako agache gesumu tigalia chibesa chioka chioko gora ebichuchu biri asoko bikinya ngo iguno onyane asoko tuga ege chuchu ekerekere litukelimo nigago tuga gwetera ase echibox umwancho muri na bogo chinyorando nsi omusayo liskore oisaranse skabu na boko nyara chibox andonsi na boko andosabe onya kubeka tayari ayebono gento gyogo chigotigali pi ne chibesa chiokugura ebichuchu igabano omulimi tukarate byango asichingo kechawo tugete asisi kwatebe anene mono igo chitugete singencho ya amagena andake chingo kechi na magena linga chikobeka selituko
Aseri tukono gune chingo ke stigarite na boko muke magena nge 8 asenge njongo nyoro ore nkonyora na chire nchiko bekera chion siri 170 amagena igo bono nkonyora na aseri tukokora imoke amagena 80 tari bobe na korenga na bona chiko endera kobeka at long last na boko ikironyo na chingo ko 10 choka chitari kobeka se chingo ke 70 bona gabno bwa chingo ke chi gabno bwa tebire asokobeka magena kira lituka at least ngonyorora magena emeronge 5 aseli tuko kuno kolengani chingo ke chimune chigasi kubeka magena iga anda ken season kiri ora tebenga ne yo mugaso go sine yembure lyo koranga season gete kubeka chira magena buye ko kolengani une ne riri iga season yo mugaso chingo konko beka chira magena buya korengana na riri ensekendete aro magena tari gocho buya igo bateka rori berera riroro lyo mugaso amagena mbia chiko beka bon igo bono chiro sere tima iga no begeta se chiko bekera magena specifically go se igo tigete atonya go chainse ni nkorete improvisation ye ngakerane tichibo igo kuna moroche tintumieti the new model ya sai nje ntumieti chibo nkarigia magoma ya ito ya matoke nkabe kabono ichikori na igoro chiabe kamagena nchegasiana no gochora magena bon nali asiko bekera magena ngote abalinga atakire koba ari bunege sunte tiga basobora bubole no tubete ali ase chiko bekera lige na peacefully chitali kunya gosumbo ngoka ichiro chiaro nchitai tubora bu nchege sumukia noro chembegete ba nande ngakera ne tiriba tiriga koreki digatuba gesunte ke koreki kenyare ko bororo na lichiko beka magana bono kurate biango ase obonye bwao ane mono chi customer chia onchiri chia botambe bali okoneri amagena yega chi customer chia na bantu bekenyorongo supply nda magena na se town nimbona kayana nira magena diplos at that time nimbwate chi customer ra bantu bali bago safororo na lavela kuna manager uko anaitwa Maina ekara nyorire odango ntebiare ndetera bantu bangana iga magena na sengo korega si school ya seito ya St Augustine Yotamba abari mumbaro bago promote na sa magena yo 3 sa situation ya bono iga nko ya 550 yebon igoro igwetenga amagena na boti chibesa ke korenga ni bono bogima bwende tokonga na kire gento ni ogende to gutira paka magena ikire create 550 ke korenga ni wachinga kichiri chingoro igona boko ya kire sabu ya onya ko bago koranga ikali ogwe saransa isko ndachaka ni chingo ko 10 ningenderere ine ribol na gotigeire omurigererito kurusko gabu igo bano kurate byangu advice ki uratebie ande mono musawuri sko gali igoro yo gotugibwe chingo ko cia improve kienyeji no yaba sayabare skari nche kinda batebi botugibwango kabanga ba bote kuna nobo chafu but gunante nene iga I'm enjoying this project nengiere again tona ba advice baiboli baito mbali bantu babe kora bataino bwata idea iyo gochaka gotuka chingo ko monto ta gokora kita uko kandi kuno moiboli nabo gochakara chingo ko 930 ena advice montara gani nabo tokomwa bono igo basaimore skali mo ganya go sosome omaego chakonyore gazi naboko chakera ke gasi elio se kosi elio korete gasi onya konyora baadaye na sense yabone siye ikeire monto to go depend gasi yoka boiko beke bibere bitatu chi project bibere bitatu bira koreki bira go konye ase chinga kichiro gocha moto mbia mama ngoko igule nga asomo saulisko ga bubuna oyo mtu Vivian agotebinga naboko chakera andonsi asogo korera nero ego determine igoto base gwe kuminga nga yora chakire asogo korera nero ego determine igo bano korate byango asogo tugyo bwa wechingo ko bunogene to koraiga anne mono kurumbaka se chituani korate byango ngikeliyo gokora kia butambe keliyo rochenga asomori meto natakire ukemanya elinde nera chigokora boigo gwatebe mono mono gutumyore kind of kienyeji way yogo butugibwa chingoko ngote abalekera kwangire kora no ane chi ngoko chi abire nchira gitega nabo gusinyunta nonya ne chi yara rochie kora tebia ngaye ngokora ri bitamunebi asenje nanyo gutumia the roko kienyeji ase treatment ye chingoko chiane lakini ne chimbi nucho nabo konyango te abari chingoko karo chibwateri kuba gusinyunta ore chinyanya
no umugaka bakoroka seke gusine chiarare wachia bono igaye ngonya gutumeka kuri no matechereju ninye maete lakini nje nanya gutumeka mono kwanya gutware kerengera rigio kutuga andake chinyoni chinde otigane chingoko otuge no ene chimbata otuge no ene chinganga kwanya gutware kerengera rimu nekyo nanya gutwara kerengera rimu nekyo asoboremi bwe chingoko che improved kienyeji asenga kina kolire tino chigoseni maybe gochimoto na botara atware kerengera rieke ngao but the moment ninganchi to gotigyo bwe improved kienyeji amarona araria yo bwate yo gochikomenta chingoke cia koru kubeka 300 chinyinge pikwa bekire 300 koru 300 igaiga maro kyo bwa chingoko chingana na kyo tete gocha goikika che improve kienyeji otugete enwe unandrie bintu bia toka buya amarora na bwate no gotuga chingoko more than 300 kichira ikange 800 na planet chikange 800 iga ngigore no anaga duka iga sinko beka magenari na supply inchibieka alafu nande ndigie machine yo goturagia magena mbeke ga guna turageria abantu ebichuchu na supply alafu na feeds che chingoke echo inkenkerende nchakero korwago bono igono bwate amaro yo komenta chingoko chia uchike 800 igoza itiko ikingoke 10,000 guna rende tokonya goskangora so matera bwate 10,000 ga to bwate kerengera tokonya goskangora at long last tutafikie hiyo ndoto mete okogenda kolengana no mufuko ogunongani lakini irende ngonya goskore wajifu igo ngora iga kerengera tro chena chakret 70 ngatire igoro chembaka na ikire 300 igo ninde no bumaene nyasaye gada tobeko ntosuke to ikagwa asana ari wate banga ekero ba koleza chingo kechi turiko mbali konyara kumanyanga ichine chitwani chira chikoba nechira kore nto bwate nga asana ari chikero chikoretwa ngomanyore ngechileas konyorobe upake irupiwa layers na kiyo konyarikana ga igekero kubaboni kiyo konyarikana baroba koleta konyora chitwani go chima chikorengana n'echingoko wamenya kubaboli bakwera serenga nase kibatali ko tema kuligeri kumanya ntu atemete umurimi naro yo mona ile tachi kugora ntu atemete ko ba challenge what if montara taka chitwani chioka nto nyare konyore chitwani chioka but tokanyora tari raisi yo kampaka gose no monta identify rigena liri before ribe kwe machine bantu baromete kara rigena na bago kote ne twani ene ne ngoko bono but to the level yabo kara tu atemete ko baboli barabumba tete mbali konyara ko separate twani kando ne chingoko kando nande kara konyora kuna kwa bataini improved kienyeji they know bapageti ali chi improved kienyeji customer chi pageti babegeta ali aguno gocha ne list yokoba una wa bugeti bichuchu bia oba koruseli gari bono kurate biango umete gwatebire ngana ibieka gwetoma gwachikoboli gari ntobwate extension officers nabo bisa boburemi ase sector korwa sector ya agriculture bali bwante gutara abaremi goche binyoro maiga kubasemia na kubamanyia igoro y'oburemi anabano kero muremi buna koreto buremi bwaye kwanya kwanya extension officer ache agosemi igoro yo gutuga chingoko chiao anyway gesana chage to buremi obo ntwanya komera na extension officer wa agriculture igona ebie ko weta chera ninche bia kangweta chera mpaka guna moroche na ikiriga bono gusaba kwa ugochiase umugabana bwe county ya Kisii anene mono gochiase sector y'oburemi na anene mono gochiase sector yetugo anene mono obotugi bwe chingoko nkiora nyare ko bagusaba umugabana abakonye n'ubuna abasaye anyway ase governor yetu ya Kisii County Simbarati egento tora mosaba nyaro tokonya una ntu abasaye tigarura abasaye bari tokonya gukama with this mind banyaro gotoe support nabo bisaba ito ba agriculture tigabata emekobwati at least barura abantu una batubwato moyo banyaro gotoe support at least na inturenda na litora suke go chimoto bono ebyombe mbiro akonyora chi organization chiri chigokonya abantu bari barase byomba nemo nabasaye anda ko to rekerengera liyo goswa ase byombe osoye gusena se kyomboli yabasaye mo bena 5 mugo tuga chingoko mo eso gutuga ko chingoko mo rosi kyombe keino
munya ko mo konyu kwanya gutware kerengera ribuni kyo gusimwanya kwanya kugento buni kyo asema goso ikyombe asogo konyu kwegenderia Oboremi eno echi organization chonchiro ne chinyinge batina nya goswa ase WhatsApp yana bantu nabange bandi questri at least to join yamo to chake project ye chingoko na chake to kubwatire ndori ore no moyo bwo gwancha to chake group eyu ekoro twachakire roli to nya kori the organization era nyare gotokonya unantu abasae to nyare gosuka moto igo kuno bwatekerengera likiyo chigo sona nabasae bande elinde mochikwe no koranga Oboremi bwasukire mutuna nde nyare ko boko bakonya ino ase nche ninde tayari nabasae bandu bonse bari barataka tubwaterane ekoro toranyore support korwese governor yaito na echi organization echigo konya abasae erito nyare kwegenderera moto engana yawo yo mweli ogochaso mbolirere bweta seni kya Ndizi TV nereria yiga asa bara baligari baito ba Ndizi TV ekere na batebi tigabanyare go support yabasae baito bagokina bono banyare ko babako ba obokonyi boli baranyare kugania nande ngwakeregeta seni geito kya Ndizi TV mbiya mona so gontarira senga ya nerero tiganya sanyare ko bagako bakonya erito nyare go support the kind of yabasae eri banyare go kina mbiya mona sana Vivian aso kunganchira gugotarira se fam ya ugaiga asonya ko to gwesemia mange nande ke kolingani wa ino musai okunyara ko bagotwa obosemia karibu mbiya mona sana omwanche mbolirere gwategerere buno yo mto Vivian oro musai buna nyara ko bagoto semia igoro yo botugibwe chingoko cha improve Kienyeji kwanya ko bago koigwa mange na gusanga mange monere onye ko gwate iboli rinde lyonsi to boli wetera SMS yira za screen ya ugabu to bote se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asema ya YouTube Ndizi TV News na bago tanda gusanga mange nyogo tete gutare kamugondo kwao andonse asotugete tugo yao ayonse nigara ikiranigwe ekero gwantumire SMS wetera se nambejera za screen ya ugabu rinde ngotarire nayo nyarko bagusanga amona intuno yo mto Vivian anyarko bagusanga amona intu tubasa kweba kombwate se mitandao ya Facebook na Mildred Momanyi aso usanga mange igoro yo Oboremi kwekenga kiende naende chinsaneli tukubone lya lero bye bye.